Haleluya, ndabaramukije cyane mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu. Baganze imitima yanyu. Yesu abahezagire cyane. Bavandimwe, uyu ni umunsi mwiza Imana yaduhaye. Urashaka kuba wumviriza kino kiganiro amasaha yose wacumviriza. Reka dusengane nawe muri rosengesho. Rimwe Imana yampaye ryanditse mu gitabo ca Zefaniya. Umuhanuzi Zefaniya niho jambo ry'uyu munsi riri. Uhoraho Imana yawe, igice cya 3:17. Uhoraho Imana yawe ari hagati muri wowe n'umuhizi ashobora gukiza. Uhoraho Imana yawe ari hagati muri wewe n'umuhizi ashobora gukiza. Ubwo rugamba ugizemo imyaka, umva ndagutangarije yuko uri kumwe n'umuhizi. Uhoraho Imana yawe n'umuhizi ashobora gukiza. Amen. Turi kumwe n'umuhizi. Tiwirirwe widoga, turi kumwe n'umuhizi. Uhoraho Imana yacu n'umuhizi ashobora gukiza. Azokunezerererwa n'akanyamuneza, uhekere mu rukundo rwiwe. Oh, haleluya. Ndakwifurije guhekera mu rukundo rw'umwami wacu. Bavandimwe, hari igihe usoma Bibiliya, ndabifurije kuzamusoma Bibiliya, ijambo ry'Imana. Bibiliya ni igitabo kiryoshye, ni igitabo cyandikiwe abana b'Imana, ni kete umukunzi wacu yaduhaye. Hari igihe usoma Bibiliya ukumva uraryohewe cyane pe, ngo duhekere mu rukundo rwiwe. Haleluya, duhekere mu rukundo rwiwe. Niba dukunda kuruta abandi. Ndakunda indirimbo y'120 mu gitabo cyo guhimbaza Imana. Haleluya. Niwe mukunzi mfite. Haleluya. Niwe mukunzi wanje. Niwe mukunzi nkunda cyane kuruta abandi. Haleluya. Duhekere mu rukundo rwiwe. Azokunezererwa uvuza impundu. Azokunezerererwa umwami wawe avuza impundu. Umurongo wa 18. Ku munsi mukuru washinzwe nzogukura kw'ibyago. Hari umunsi mukuru umwami aza gukura kw'ibyago. Tuzosubira guteterwa ukundi. Ndagusengeye ngo Imana igukureho igitutsi, guteterwa ukundi. Ariho version nasomye muri Bibiliya, ijambo ry'Imana rivuga ngo Uhoraho aravuga ati, nzokuvanaho ibyago byose, nzogukuraho ikimwaro, nzogukuraho isoni, nzogukuraho ikimwaro. Bavandimwe, murazi ko ari igihe Satani atwambika umwambaro w'ikimwaro, twaza tugenda ukabona ikimwaro, ukazugira isoni zo kuja mu rubanza, wagira gutyo ukavuga ngo ninja mu rubanza bakambaza gute, nzosubira gute. Umva ndakubwira, hariho umunsi mukuru utegereje, utazi nanjye ntazi. Imana izo gukuraho icyo kimwaro, kandi uwo munsi urashaka kuba ari uyu munsi cyangwa urashaka kuba ejo. Haleluya. Imana yacu zikuraho ikimwaro. Bareke mbabwire inkuru muzi. Penina ngo yatuka Ana uko kenshi akamutuka. Yewe utabyara we, warananiwe kubyara, akamutuka ariko akamutuka. Ana akajishira uko umwaka utashe, akagenda ajanye n'ishikanwa. Hari umunsi umwe, igitondo kimwe, Imana yamukuye kimwaro. Igitondo kimwe yahuye n'ijambo. Haleluya. Ndasugusengeye ngo kino gitondo iri jambo rigukure kimwaro umaranye imyaka. Sinzi imyaka umaranye icyo kimwaro, sinzi imyaka ukimaranye, ariko dufite Imana zikuraho kimwaro. Hari igihe Satani aza guhagurukiriza abantu, bakagutuka nta nakosa bakoze, bakakuvuga, bakakwimbira ibinogo. Ariko hari umunsi washinzwe, ibyo bitutsi byabo bizohagarara. Hari umunsi washinzwe, ibyo binogo byabo nibo bazabigwamwo. Hari umunsi washinzwe n'umwami. Oh, haleluya. Ndakwifurije kubonesha amaso yawe uyu munsi. Bene data, Ana, Eli yaramubwiye ngo guhora baguhangaze, ngo kwiyaburanirwa kumuva uwo mwanya, ngo yizere ijambo abwiwe. Haleluya. Umugabo we ngo aje aramubaza ngo nigute ko kunezerewe cyane. Harava ngo nahawe ijambo, dusubira iwacu. Haleluya. Ijambo ry'Imana avuga ngo aramurarira ngo Imana imuha gusama inda, azara umwana w'umuhungu. Aravuga ngo Uhoraho ni uyu mwana niwe nasabye, kandi Uhoraho yampaye icyo nayisabye. Hari umunsi umwe washinzwe, hari umunsi washinzwe mukundwa, Imana zo kura icyo kimwaro. Urashobora kuba ari uyu munsi, birashoboka ko ari uyu munsi. Glory. Kuko ku munsi mukuru washinzwe nzogukura ko ibyago, tuzosubira guteterwa ukundi. Nzogukura ko ibyago. Ndagusengeye umwami agukura ko ibyago, umwami agukure kumwara ikimwaro. Nzokuvuna
kuvanaho ibyago byose, nzogukura ikimwaro. Umwami agukuraho icyo kimwaro. Hari igihe ushobora kubaho ugakura ikimwaro kanaka, ariko hariho umunsi washinzwe. Hariho umunsi umwe, hari umunsi washinzwe n'umwami. Hari umunsi, hari igitondo. Haleluya. Hari igitondo kimwe uzaririmba uvuge ngo akanwa kanje ikuzuza indirimbo. Oh, haleluya. Akanwa kanje ikujuje indirimbo. Sifa kwa Yesu. Umurongo wa 19. Haleluya. Bene data, tarasoma umurongo wa 19. Muzikora kera Imana yamukuye kimwaro. Bibiliya iravuga ngo akuye igitutsi. Rakeri. Mukuru we yarabyaye, inshoreke zabo zirabyara, inshoreke za Leya zirabyara, asigara ari wenyine. Ariko igitondo kimwe Imana imukura kimwaro ngo akikira Yosefu. Umunsi yabyaye Yosefu ngo mukikiye. Aravuga ngo Imana ikuye igitutsi. Akikiye Yosefu. Yaravuze ngo Imana ikuye igitutsi. Ndagusengeye ngo hari umunsi umwe, ari umunsi washinzwe n'umwami. Umurongo wa 19. Eheraba icyo gihe abaguhaza bose nzobibabaza, kandi nzokiza abacumbagira, nabirukanwe nzobakiza, n'abakoranirize hamwe, kandi abari n'ibiteterwa ku isi yose nzobahindura ishimwe n'izina rya rurangiranwa. Abari ibiteterwa mu isi nzobahindura ishimwe n'izina rya rurangiranwa. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Nzobahindura ishimwe n'izina rya rurangiranwa. Hallelujah. Hallelujah. Nzobahindura ishimwe n'izina rya rurangiranwa. Amen. Hari umunsi umwe izina rizohinduka. Hari umunsi umwe izina rizoba rurangiranwa. Hari umunsi umwe ishimwe rizogaragara. Hallelujah. Murongo wa 20. Icyo gihe nzobacura imuhira, mbere icyo gihe nzobakoraniriza hamwe, kuko nzobahindura ishimwe n'izina rya rurangiranwa mu moko yose yo ku isi. Nzobahindura ishimwe n'izina rya rurangiranwa mu moko yose yo mu isi. Haleluya. Igihe nzogarukana abanyu bashanywe ari nyagano, muvyibonere niko urawagize. Haleluya. Hari ibyo tuzobonesha amaso yacu. Nzobagarukana ari ishimwe mu isi. Ushobora kuba warasuzuguwe, waratutswe, waranzwe, wagize gute, barakuvuza amajambo, ariko hari umunsi umwe bazobona ishimwe ry'Imana ku buzima bwawe. Hari umunsi umwe Imana izogukenyurura uwo mwambaro w'umubabaro. Hari umunsi umwe Imana izogukenyurura uwo mwambaro w'umubabaro, igukenyeza ishimwe. Haleluya. Hari umuntu uri kurankurikirana. Bene data, ndagutangarije ngo hari umunsi umwe, hari umwambaro w'ishimwe uri ku buzima bwawe. Hari umwambaro w'ishimwe uzambara. Hari umwambaro w'ishimwe uzambara. Glory. Amen. Amen. Imana ikwambika umwambaro w'ishimwe. Igice cya 60 umurongo wa 15 mu gitabo cya Yesaya haravuga ngo, naho wahebwe ukwankwa, ntihabe yakigira uhita muri wewe, nzoguhindura ubwiza bwinshi butazoshira. Ubu munezero ukurunganwa rwawe ruzogenda rukurikirana. Ubu munezero ukurunganwa rwawe ruzogenda rukurikirana. Data, mu izina rya Yesu, ndagukunda cyane, ndagushimiye kubw'ijambo ryawe. Ni wowe uzukuraho igitutsi. Haleluya. Ni wowe uzuhindura nyarucari ukamuhindura ishimwe mu isi. Wavuze ngo arabuze ugarukana babishimwe. Haleluya. Ndasengeye uyu muryango ngo urememo ishimwe. Ndasengeye umwene data umuremere ishimwe Mana. Hari abari bamaze imyaka bafite umwambaro w'igitutsi Mana. Ndasenze ngo uyu munsi Mana, uyu munsi kuno kwezi kutarahera. Haleluya. Haleluya. Glory to Jesus. Ukora igitangaza Mana yacu. Ribo de la glory. Halaboya zalakosi. Ndasenze Mana, mfite umutima wizera ko iri jambo uri nyuma yaryo kugira ngo ukore igitangaza. Turagukunda, icobora kibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Yesu agukure ico gitutsi mu izina rya Yesu. Murakoze cyane, mugire umunsi mwiza w'umugisha. Mana, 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 mana,